Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan, ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan, kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong mo rin ang pagkahapon mga kaaksyon. Aldaw kitang ngunyanin Martes, petsa 13 na kan bulan kan Hulyo, taong 2021. Kami ang sa indong magiging ang kairibang ngunyan na pagkaldaw. Dahil iba, Remy Araneta Mindones, ang mga Salvador kan Bicolandia. Mga tugang, ako man po ang sa indong lingkod, ang Mr. Siram kan Bicol, Joshua Martinez. Mga kaaksyon, ang programang inihatod sa Indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang Tabang Ora Mismo! Muna na pagkahapon mga kaaksyon. Today is Tuesday. Nadadawag Martes! kita, yes. Nadadawag kita sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi, as in 88.7 Radyo Oragon Birak, Catanduanes. Live na live man kita na naantabayanan kan mga kababayan ta, nadanangog na, nahihiling pa sa paagi po kan Facebook Live sa Action Ko Center Facebook page. Kaya pwede na kamong magpa-shoutout, mag-comment, mag-share, etc. etc. Ayan, si Paul, sige ang kapapay-pay ni Paul, partner. Oo. Kasi may nagbabati na langaw kay Paul Lodronyo. Maray na pagkahapon kay Paul. Pigiling ko saro kung buong natakdag tinakdag mo partner Ginunos mo Mga ka-aksyon, ngunyan, Martes, petsa 13, igwa nagsisilibrar kan sa indang kompleanyo. Happy birthday. Malumlum ang panahon tangon yan na pagkaaldaw partner, bakong kasing init, arog kan mga nakalipas na aldaw. Siyempre partner, dahil malumlum, nag-uuran sa luwas, mag-ingat sa mga kababayan niya itong mga driver, is slippery when wet. Ay, paano baga pag nag-uran-uran mahalnas? Pag mahalnas partner, dumog. Ay, basa, malnas, pag malnas, dumog. Duwang klase yan partner. Pag mahalnas pag dumog, duwang klase yan partner. Sometimes may nabubuhay, sometimes may nagagadan. Tama. Kaya dapat mag-iringat kita ha. Sabi nga ni pag mauran, luway sana sa pag-maneho. Ayan. So mga kababayan na to partner. Dahil magparapatagiti pag kamo nag-uro at sing, COVID yan. Yan. Nagpapabati Positive ang mga yan. driver partner kang basta driver, safety enforcer, si Ronel Niebras partner, magpapabati.
Sa mga kababayan taman dyan, sa may parte kan ginubatan, maray na pagkahapon. Ay partner, ngunyan baga Martes. Ay, may basaon ko na ako sa Ayo imo. partner, may nagpaabot man sa kuya, pares kita. Basahan na. Basaon ko? Basaon ko na. So, nagtigsik? Yan. Ano yan, basaon ko. Sige, ikaw na partner. Ta medyo magayon pag ikaw nagbabasa. Oh, Sige. pero sa mga kababayan ta dyan, mag-comment ka mo ha. Mag-tag na ka mo, mag-share pa ka mo. And bago ko basaon ini, sa mga nangangaipon dyan kitabang, may problema ka mo, medical, legal, problema sa komunidad, love life, pamilya, agom, Educational, etc. problema sa mga lideras kan sa indong barangay, bukas Sa tabi mga at ahensya sa ni muyang gobyerno, programa. Correct. magduman lang ka mo sa Facebook page, or kung dai magdigdi ka mo. Correct. Bukasan sa tuyang studio para sa Senda. Basahan na partner. Sabi digdi ni Lambert. Aha, si Lambert partner, sunangga na kasudma. Si Lambert na Borha. Borha, okay. Tigsik ko ining si Sir Diyos, sarong alagad kan Diyos. Sa programa niya, nagresponde tulos. Pagtaunin tabang, iyaon siya sa gabos. Tigsikon kumaanan sa iyang programa, si Ma'am Remy ang sa iyang kairiba. Action ko Center, pangaran niya, serbisyong totoo at number 1 pa. Yan! Igwa pa partner. Sa kong tigsikon, si Congressman Saldico, sarong maray na ihemplo, sarong tawong edukado, asin tatao makitawo. Yan. Tigsikon ko ining ako Bicol Party List, inidaing kapadis, pagtabang sa gabos, pinaparilis. Yan. Pati ako, sinabay man sa lista. Di ba? Ngayon, bagade. Di ba? Salamat tabi kay Lambert Borha. Kasubang gi partner. Aram mo, Lambert, maski oral daw ka manggana, daylugi sa imo. Correct, daylugi kami. Kasubang gi partner, nag-chat yan sa kuya. Tigsan niya yan sa kuya nga. Tigsan ba Naugma man niya? ako. Ayan. Salamat kay Lambert Borha. Ayan! Siyempre partner, pag-uralayan tayo ni kasi. O ba, di gwa pa, so iba pa ng mga kababayan tayo ba, di gwa mang kabukaan, Ay, pwede pati man. ko muna partner, ilingon mo sa tuyang paradala, nag-abot sa 1,650. Ayan, thank you so much. Nakaantabay, si Nina Rili Moral. Sana po mapili dito na mabunot. Sabi niya, Shane, hi, marin na pagkahapon, Danica Claire Jacob Aspirin, Jocelyn Mendina, nakatutok man si Ella May Barcenas, all the way from Bakakay Albay, si Jonah Fabia, nakatutok man, Jocelyn Mendina, ano ini, Alinat QG. Kasi sila mga ngaran. Anyway, Ella May Barcenas, maray na pagkahapon. Vanessa Silencio Diaz, maray na pagkahapon man. Mary Grace Maniago, good afternoon. Rexy Joy Barado, Ella May, Melissa Abuela, dakulang partner, maray na pagkahapon sa Indogabos dyan, nadagdagan pa, 1,860, maray na pagkahapon. Partner, ngunyan partner, igo kitang pagurulayan. Ining ipinalawas na Resolution 125 kan IATF. Ano yan? Ini partner nakapalaman digdi ining modified protocols para ini partner sa mga fully vaccinated individuals. Fully vaccinated, ayun. Kung magigirumduman mo partner, binalik kita sa GCQ. Ika nakawandos ka pa sana. Day pa partner. Day pa? Day pa. Maski saro? Yun na. Ayan. Basta partner, Sa bagay, pagurulayan ta. magiging fully vaccinated ka pag nag-abot si ago mo. Ano itong vaccine? Magkitara mo. Baka may itong bakuna. Ika daw, partner. Resolution 125 kita kan IATF. Pag-urulayan tayo ni partner kasi kabali digdi itong su protocol na tig-modified partner for fully vaccinated individuals. Total yaon sa imo ang kopya, partner. Titaw ko sa imo ang pagkakataon na ipaliwanag yan. Yaon dyan, partner. Na resolution number 125 kan IATF. Ikaw ka, partner. Sige, partner. Ipaliwanag mo tabi. Sige. Tamadangog ako. Nakabugtak digdi mga ka-aksyon ining intrazonal movement na fully vaccinated para sa mga senior citizens between GCQ and MGCQ. Ini partner sa mga areas iyan na MGCQ, Buda, GCQ. Yan sa mga areas na piga-allowed. Pero kinakaipuan nindang ipresentar ining nagkakapirang dokumento partner. Ang enot, ining COVID-19 domestic vaccination card. Yun is partner sa pig-issue kang legitimate vaccinating establishment or ining otoridad na lalo na sa mga local as in foreign partner. Ang ikaduwa, ining certificate of quarantine completion na nagpapahiling partner na ining holders kan vaccination na status
na pig-issued partner kan Bureau of Quarantine. So yan. Para man duman sa mga intra-zonal travel, piga-allowed man ini partner kan IATF. So, parehas na dokumento partner ang nakabugtak duman, ang nakabugtak partner pasabot considered sufficient alternative to RT-PCR. So, buot sabihin partner, kung malaog ka sa mga lugar na MGCQ or GCQ, dahil mo na kinakaipuhan mag-undergo ng RT-PCR. Ipapailing mo sa na ini partner na vaccination card na ang status mo partner, fully vaccinated ka na. So, iyan partner, depende iyan sa mga LGU destination na pig-required. Sabutan mo ko partner. Ibig sabihin, depende pa man giraray sa LGU kung piga-allowed iyan na status kan sa imong vaccination card. Okay, so for clarification kay ini partner, dapat ining movement na ini are fully recognize sa mga senior citizen na ining IATF Resolution number 124-B inamend na. Okay. So, iyan tabi, mga ka-action, saro pa dyan sa pinalawas na Resolution 125, kabali dyan ining pagtutugot partner sa mga aki na magluwas sa indang harong 5 years and above. Kung magigirumduman mo partner, kan mga nakaaging bulan, pigtutugutan lang sa mga 18 years old pataas or 15 na nga ni, binaba siya, so 15 years old and above. So this time, from 5 years old and above, pagtutugutan ng magluwas ang mga aki under MGCQ and GCQ. So pwede na sila magluwas outdoor. Sige, ano pa, partner? Pero dapat, importante partner, may kabali or may kaibahan na adult. Tapos? Under supervision kan mga magurang or guardians. And kay nakaipuan nindang mag-obserbar, strictly observance of wearing of face mask and social distancing. Okay. So, buot sabihin partner, ang mga aki, pwede na sindang magpasiring sa park, sa mga amusement, playgrounds, ano pan kabala dyan, dagat, mga beaches, ining pag-hiking or biking, kabali na yan partner sa pagtutugutan. Tapos, sa mga tourism destination area sa indang locality, tinutugutan na din iyan. Kabali pa dyan, ining pagduduman sa mga dining or pagkakan partner sa mga restaurant, provided nakaibahan ang sa indang mga magurang. Nasabutan mo partner. Oo. Iyan ang nakapalaman sa Resolution number 125 na ipinalawas kan Interagency Task Force or IATF. Ika, nasabutan mo partner. Oo. Kaya magayon man ini at least medyo magluwag-luwag na. Pero siyempre kayo po man mag-ingat. Correct. Ara mo digdi sa pinaluwas na ining resolution number 125, bako gabus digdi kumbinsido. Pero mayurya kan mga kababayan ta talagang uyo naman na ipautobine. Kasi partner ko nahihiling mo, ang sa tuyang ekonomiya ngunyan, down. Pero diit-diit na nag-angat naman dahil nga ni kanina sa pagtutugot kan sa tuyang otoridad na talagang luwagan takidiit. Kaya saro ini partner sa nahihiling na paluwagan. Pero provided, ang sabi digdi ang local government units may increase the age of restriction of children depending on the COVID-19 situation in their areas. Yan, So ibig sabihin, may pagbabago ini in Pero time. iyan nga ni partner maski tinugutan na nga ni so mga 5 years old pataas na aki, piling-pili pa manggiraray sa mga lugar. Kasi partner, kung magigirumduman mo, ang mga magurangan yan, under their discretion, kung gusto nindang ipalawas ang mga aki, provided kasi na... Pigidadangog ko so pahayag kan eksperto duman sa mga interview sa Manila, sabi kan health expert, inidang mga aki, bako man ining masyadong delikado. Bako sindang masyadong prone. Oo. Or ining pigasabi na Delikado duman sa... vulnerable. Oo. Pero pwede sindang maging spreader na inapod. Oo. Kaya, pero ano mga magurang mga partner, dahil sa pagmakulog, pagpadabas sa indang mga aki, kung dahil man sa nakinakaipuan magluwas, so better Ako stay at home. pigluluwas ko ang mga aki ko. Pero pag may tao, dahil ko pigraran talagang pigdadara ako duman sa lugar na ding tao. Correct. So, open Takaring area, makaburuboy luman. tapos bako man ano yan apod kayan, bako man crowded. Maski nga ni sa pagsimba, mapili ako ngunyan sa simbahan. Ang pigdo duman ko simbahan, subiran tao. Nailing taka, redemptorist. Biran tao duman. Oo. Maywas. Maywas. Ang makakasabay mo duman mga kanding na nakagapon sa luwas. Speaking of kanding, I imposible man remember niya ako na kanding. so kanding may COVID. Yung problema. So, yan, partner, discretion kan mga magurang kung susunod nindo ining Resolution 125, base man sa nakapalaman digdi na ang mga Ano pala akin ang ito pwede reaksyon na. kan mga kababayan? Yan, Pwede ka ang magiging mag-comment. hapot na partner. Ang sa tuyang hapot ngunya na hapon mga ka-aksyon,
pabor ba kamo o ano ang sa indong sentimento sa pagtugot kan IATF na makapasyaraan sa indong mga aki na 5 anyos pataas? O, ano ang sa indong reaction, komento, ipaabot yan sa muya. Pwede ka mo mag-comment and through that mga ka-aksyon, mapili kami kan manggagana ngunyan in 1,000 pesos. Ayan! Sa mga paradalan tanyato dyan, parantabay, this is your time to shine. Pwede na ka mo magpaabot kan sa indong komento, reaksyon, manggagana ka mo in 1,000 pesos. Partner! Balitain na ako kan sabi Tiga mo. bubukasan ko yan ako ano. Balitain na ako kan sabi mo, nangunyan, may sasabihin ka about panaginip. Gusto mong pag-urulayan tangon yan ng panaginip. Ayan, panaginip. Tanganing day mabore ang sa tuya mga parantabay. Medyo gusto ko yan, partner, na tigmimin mo na let's talk about dreams. Oo, panaginip. Panaginip. Paano kaya? Kam primero, dahil man ako ka para kuan, sabi kan mga manghula. Alam mo na, ano ang usual na napapangotarugan mo, tabi, partner? Ay kung ano-ano, dati kan sultiro pa ako, napapangiturugan ko sa mga crush ko. Crush mo. Sa mga crush ko, iba-iba. Iba-iba, may magayon, medyo May gwapo. may mataba. Mga gwapo dahil mo may napapangaturugan. May magayo, nakabado nin magayon. Igwaman na dahi ng bado. Sa Sige. pangiturugan ko. Okay. Kaya kapag nangingiturugan ako, ito iba-iba. Pag mata ko, minsan dumugo na. Napaihi ako. Napaihi ako, partner, sa kapapangiturugan. Tapos, Di ihi ako sa luwas. pero pag mata mo, bako ka man sa dumog. Iyo, tako napaihi na nga ni. Ikaw talaga. Depende nga ni sa Talagang si pangiturugan. cool talaga, para ihiyon pa hanggang Tapos, ngunyan. siyempre kung minsan mangingiturugan ka man, ngayon naglalakaw ka sa tinampo, or kani. Na mayong bado. Day man, na nakatungtung ka. Kaya ano? Ay, malumoy. Yan. Yan. Yan ang pag-urulayan tangon yan, partner. Sabi mo, napapangaturugan mo this past few days, ining Tagalog. Tagalog ang tatanganin, waka umagayon. Ebak. Ebak. Pasintabi po sa Ebak nga ni. sa Day ka mga na nagkakakan magdagdag. dyan. Ang Ebak. pag-urulayan mo po, ining dumi. Ibak. Ayan, sige. Ano ang ibig sabihin ka sa imo, partner? Day man ko tako kayan. Kailan kan nagbakal akong magazine baga so pag New Year. So kan mga manghula. Feng Shui. One time napaagi ako dumaan ngaya may nagtanong ngaya ano nga yung kaulugan ng panaginip ko na napanagipan ko ngaya pera, may pigsabi sa kaulugan. Napanaginipan ko ngaya ahas, ito nga yung kaulugan. Napanaginipan ko ngaya ibak. Sige. Nabasa ko dumaan. Ay, pag nanaginip ka daw ng ibak, swerte ka. Di man ako. Para sa kuya, ano man niya ako. Baka manluluko man niya ako itong nagsurat na ito. Kwan. Pero one time, nanaginip man agad ako kay ibak. Talagang kwarta, partner, so kabalyo. Dahil talagang nanaginip ako na apon kayo ni, na may, Tambak. may kaulay-ulay ako na naglalakaw, nagbiyo da ang bata nakapurmada ako. Nalasmag ka. Ay, yun na, naramog na nga ni. Tapos, Ay, isus partner, pagkaaga may umapod sa kuya. Ngayon, Joshua, ako ngayon may pigtangro ka ngayon sa kong daga. Ayun na. Yan pa ngayon. Alam ko na, tapon ako. Yun na pala ito partner. so it symbolizes money para sa imo. Dahil ko lang sa Indo, Aram, kung managinip ka mo kiibak ba, adang kasunod ka, tissue na. Sa kuya mo, partner, iba man. Kaya nga ni ako ngunyan, nuwari naman daw niya ako kung managinip ng ibak. Kansaro, nanaginip ako inuduro. Uy, huraranina niya ako. Saluhan na, partner. Huraranina. Masalo na. Dahil pa, yun naman. Tapos, Kalipas naman sa rong simana, nanaginip naman ako, septic tank, supusunin ko, hindi na naglalampas pa niya ako. Nakalampas. Kung dapat mapatama mo ito, inodoro. Nakalampas, naging septic tank. baka ano lang Dapat, ganyan. baka balyo ka naman sa... Baka yaw ka sa kaipuan tao mo na, talaga. partner, magpasurop. Ha? Ayun, speaking. Di yun na. Nanaginip ako ng septic tank. Pagkaaga, ang barita, suspendido na ang bayad septic fee. Ako, partner, iba ang pagkakaintindi ko kang Hindi ko iba. lang mo, anong mga napapanaginipan nindo? Sa kuya, partner, pag napapangaturugan mo yun, ibig sabihin, igwa ka ning sarong tao. One time nga ni partner, Igwa ka ng sarong tao na parang toxic na para sa saig mo, na kaipuan mo nang i-dispose. Yan ang pagkakaintindi ko kayan. Ibig sabihin, sa area nindo na pagkakaibahan, igwa ng tao dyan, na suya-suya ka na, na abo mo ng mairing oral daw, toxic na para sa imo, kaipuan mo nang i-dispose. one time nga ni partner, napanaginipan ko talaga, si Bia Alonso. Talaga ni si partner. From Ebak kita, transfer kita kay Bea Alonso. Napanaginipan ko si Bia Alonso. Ano da?
Yung ano ito. Aram yan ang misis mo na si Bea Alonso. ang Ay, oo, nakatulungan naram mo niyang kasi napanaginipan ko si Bea Alonso. Na naging bata ko da sa panaginip, Jesus, ito talaga, Sa partner. panaginip. Uni na ngunya ang Assuming pinaka... ka talaga. Uni na ngunya ang pinaka kuwang ka ito, climax. Kan panaginip ko kay kuan. Nagwiwi da si Bea Alonso. Oh, tapos, Ay, aram mo, ang kapilyong ko, partner, makulang sa realidad pati sa panaginip. oh. O, kinuha ko da suwiwi ni Bea Alonso. Isinabaw ko sa maluto. Oh. Saro lang ang ibig sabihin kan, partner. Oo. Grabe ang pagnanasa mo kay Bea Alonso na, to the extent na yung dispose na fluid or liquid ni Bea, gusto Sinabaw mong ko na sa maluto. Naging mata ko, partner. Ay! Pag mata ko, brown rice na. Teka, iba na ito. Ay, marin pagkahapon sa tuyo mga parantabay, partner. Ayan, si Mary Grace Dito Mendina kita- nagpapabati man. Di daw kita, partner, mga kuan. Ma-MTRCB. Dahilan. Jocelyn Mendina, good afternoon. Si Cheryl Bongnalos nagpapabati man. Cindy Caro. Cindy Caro, Watashi wa, May Patrimonio, Mark Nubal, Telma Ibdani. Oy, good morning. Oy, ma'am, si Telma Ibdani. Treasurer kan Taga ko yun, EM's ini. Barrio. Ay, Marin na pagkahapon. taga kuan nini, taga Kusog Bicolad dyan ini. Ayan, marin na pagkahapon, sis iyan. Jericho Banga. And Jasmine Clavo, nakatutok man. Ella May Basi Makinyana. Oh, shout out da mga taga San Felipe, Naga City. Si Nids Galan. Vermalin Cortez, nagpapabati man, partner. Ali pa inisa, Tanggalan, Aklan. Oh, Ay. si Priscilla Baisa. May Patrimonio. Bati ulit Maria banda. Cecilia Bade, Diana Amaro Hidalgo. Ayan, mga taga Big Lilibet Double Bunga, A. Ferdinand Carino Segovia, Jenny Malior Catarala, Aurora Rilano Ababaw. Ababaw ini. Si Regine Tinay. Aldabe, Mitch Anik Buelba. Anik Anik. Chin Chin Suico Ricaport. Lourdes Androy, Mi Patrimonio, Christine Mercadal Riubal. Marvin Apili Mendez. Grabe yan. Si Tinay, partner, gikan sa Baclayon, baka kay Albay, nagpapabati Mary man. Ann Quintas. Oh, Jennifer Dizzy Agustin. Michael Villegas. Mary Geraldine Alsaga. Elmer Abiso Cañeta. Aileen Muñoz Marquez. Dakulo Ayan, na Judy ka-shout na out. Salyan, nagpapabati man, partner. Oy, Oh. dakulo na kasubaybay sa tuyang ngunyan. Interesado sindakan urulay ta sa panaginip. Ayan. O tapos ko nang i-istorya sa panaginip. Ika partner, ano man ang madalas mong mapanaginipan? Pero may ko napapanaginipan. Sa crush ko, Coco Martin. Dahil man, iyo ito, partner. Usually, ang napamangaturugan ko, partner, itong pagkakan. Tapos mga taba-taba. Pero ika nagkakakan. Iyo, kaya pala nagparataba ako. Si Shai, ay, batean na muna sa mga GIP partner na nagpapabati itong mga muto-muto na may Siyempre, sa sa mga nagdadangog man dyan sa Radyo Uragon, pwede ka mong mag-text sa muna 0917-388-4519. Number mo yan. Number ko yan. Okay. So, ayan tabi ang number ni partner. Pipabati ko sa imo sa mga GIP. GIP. Ta nagpapabati ito. Iba, ang GIP, iba man yan sa BIP. Iba. Okay. Masiram na hapon mga GIP. Saro-saroon mo. Anong mga pangalan nila? Si Ken, si Hannah, si Jolie, si Alwin, si Maybel, tapos niya akong digdi si Shai. Shai. Si Shai panalingawan ko si Ivy. Ayan, sindaan mga GIP ta partner na padagos na nagmo-monitor kan sa tuyang Shai pala, social media. Durdaragita pa sa nano, Durdaragita. 18 years old, fresh na fresh. Okay? Sige. Tama, 18 Shai. 19, sabi ni Paul. 19. Okay. Okay. Mga ka-action, ayan, partner, sige, on the cool partner, 2,150 na sa tuyang paradalan. Oy, maray na hapon sa Indogabos. Ayan. Mga ka-action, standby sa nakamuha sa tuyang pagbolta. Sige. Mapauran kita ning papremyo. Labyan, kaya ang tabay sa nakamu, mabalik pa ang tabang ora mismo. Kang panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman.
So, araw kayan ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sa truck, nag-aagi na sa truck baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Hindi na po nindo kay Kuhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ito na po kitang malinig na libreng tubig. Ano? Daing naman po nindo kay Kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig asin masasarigan tubig inumon huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kanya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi o. Kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kainiong resettlement sa mga. Kami po sa ngaran po kang organisasyon ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat araw kayan ta nautog mangilayon sa samuyang pangaturugan kay Gwaki. So itong maray na inuman baga ng tubig. Ay ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingwan habang kami nabubuhay. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Pagtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, Pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko Online TV page. sa tuyang papasyaran ana mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, ikaw man sa Indo. Nahihidaw ko. Digdi lang yan sa Action Ko Online TV page. Nagbabalik ang Tabang Ora mismo! Welcome na kita partner sa tuyang programa. Kaya ka partner, gapay ka pa. Huwag mo ang partner. Para medyo happy si Shine. Dilawan ka ngunyan partner Dilawan. Dilawan, paano inspired din kan bayong na pirming aga-aga yaon duman sa tangod kan arungi. So kikiyaw. Ano da sabi? Joan, Bigbabantayan ka? anapod ko duman. Uyaw niya ako si Senadora. Speaking of Senadora partner, kaso bago hali kita duman Oh, sa... paano ba ito? Yan, di ba? Hali kita duman partner sa Syudad Canligao para duman partner Nagano ka na naman?
ika marabasunong Ngunyan ka partner talaga. kaya nagpapadagos ang mobile clinic kan opisina ni Senator Risa Ontiveros. Ay talagang labo-labo Yes, katuwang anak ko Bicol Party List. Mm-hmm. Actually partner iyo ini an ikanom na aldaw na ginibo ang mobile clinic digdi sa Bicol region. Aram mo, maugmaman si Senadora Risa Ontiveros, nakakuha nga ako ning kapartner digdi sa Bicol na Yan. talagang desidido, Full support. dedikado, and all out ang All suporta sa out arong support. kaini na magayon na programa, noble na proyekto. Saro pa dyan partner, full support man ang bilog na team, ang bilog na staff kan ako Bicol Party List. Yaong duman Aram partner. mo, kuya ni, nailing man kaya talaga ni Congressman Saldico, kan ako Bicol Party List, ang pangangaipo kan mga kababayan tang Bicolano na maserbisyuan sinda medikal. Check. Kaya partner, eksena duman ka subago tanganing Pailing mo? ipailing ta sa tuyang Sige. mga kababayan, pati sa imo partner. Iyo, tangaring Oh. tayo mo saan ako pagpara-istorya. Correct. Mailing ko ba? Ini mga ka-aksyon, dalanon tayo ni. Maray na pagkahapon mga ka-aksyon, yaon kita digdi sa Legal Gymnasium para sa ikanom na Healthy Pinas Mobile Clinic ni Senator Risa Ontiveros, katuwang anak ko Bicol Party List. Kung nailing ta mga ka-aksyon, kadakol na ng mga tagaligaw ang nag-aprobetsar kay inig sa liwat na mobile clinic ni Senator Risa Ontiveros. Ining lugar mga ka-aksyon, mahiwas asin kayang i-akomodar hanggang 300 na benepisyaryo ngunya na pagkaldaw. Malipot-lipot man ang venue, talagang tinugutan asin inakomodar kan LGU sa pagingenot ni Mayor Pat Alsua, ini ning mobile health clinic ni Senator Risa Ontiveros. Ang serbisyo ni mga ka-aksyon na parehas kan mga nakaagi mga serbisyo duman sa Ginibo sa Legazpi, asin sa Banuaan kan duman sa City of Iriga, asin digdingon yan sa Ligaw kung sa nagpapadagos ining Healthy Pinas Mobile Clinic ni Senator Risa Ontiveros. Yaon manigdi ang serbisyo kan ECG, ultrasound, blood extraction, siring man, dai mauli ang sa tuyang mga benepisyaryo na daisindan ning libreng bulong. Yaon dyan may dadalan ta ang pharmacy kung saan antes na maguli ining mga benepisyaryo, we see to it na talagang mauli sinda may kaibahan sindang bulong. Siring man, labi ang ikinaugmakan mga benepisyaryo, hulita bako sa nangani well accommodated kan ako Bicol Party List alagad talagang asikasong maray kan mga staff, kan LGU, ining mga benepisyaryo ang kahagadan makapagpa-check up sinda hulita dipisil ang buhay ngunyan kaya pig-aprobetsaran ining libre na Healthy Pinas Mobile Clinic ni Senator Risa Ontiveros. Kasubago nagtuon ining alas 6:30 nin pagkaaga sagkod sa ngunyan dira-diretso ining maghapon ining mobile clinic kung saan nga ni 300 na mga benepisyaryo ngunyan ang mabibenepisyaran. Kasabay tangunyan na ang mga doctors yaon dyan asin mga manlain-lain na medical practitioners na katuwang kay iniyong mobile clinic ni Senator Risa asin ni Congressman Saldi kanako Bicol Party List. Syempre kadakol man ang mga nagtarabangan digdi katuwang ang full force kan staff kana ako Bicol asin manlain-lain pa nakatuwang kay iniong naunambitan ng mobile health clinic ngunya na pagkaaldaw. So kung magigirumduman nito mga ka-aksyon, nainot na itong mobile clinic duman sa Barangay Bangkeruan sa syudad kan Legazpi, suminunod duman sa Iriga City, balik digdi o sa Legazpi City, asin duman sa Goa, Camarines Sur, ngunyan digdi o man sa Ligao City. So ibig sabihin, bako lang talagang sarong aldaw, kundi sunod-sunod ining 10 days mobile health clinic digdi sa Bicol region ni Senator Risa Ontiveros asin katuwang ang ako Bicol Party List. So sabi ko nga ni, ang kamauwatan ni Senator Risa ining gabos ng mga kababayan niya tong Bicolano or Pilipino in general talagang magkaigwa ni na maayos na salud. So buot sabihon talagang iyan ang kamauwatan kan senadora na gabos ng mga kababayan niya tong Bicolano dai mawaranin pag-asa in terms kan medical kasi nga ni iniong Healthy Pinas Mobile Health Clinic ni Senator Risa is talagang libre. Tinatao ining libreng serbisyo para sa mga kababayan niya to digdio sa Bicol region. Kaya maswerte ang City of Ligao dahil nga ni saro ini sa mga nabenepisyaran kaning libre nga mobile health clinic ni Senator Risa Ontiveros asin ni Congressman Saldi kan ako Bicol Party List. So mahanap kita mga ka-aksyon ning benepisyaryo na nakaprobetsaran ang libreng mobile health clinic ni Senator Risa Ontiveros. Hanap kita mga ka-aksyon. Yang digdi si Nanay. Hello Nanay, maray na pagka aldaw tabi. Ano po ang pangalan nindo Nanay? Soledad Ballesteros. Soledad
Balister. Opo. Nanay, tano po ta yaong ka po digdi? Ano po an sa imong kamatayan? Nagadura akong rugo. Nagdudura ka ning dugo. Paano da po nanay? Ano ang sabi kang doktor? Ano da po sa pinaka-cause ko nata susuka ka po ning dugo? Tinaon man sa nakong resita. Tinaon akong bulong. Opo. So ibig sabihin nanay, aram na kan doktor kung nata ka nagsusuka ning dugo, kaya tinaawan ka po ning bulong. Opo. So nanay, ano po an ano nanay, may agum ka pa po? Pira na po ang edad mo nanay? 77. 77. So may kaibahan ka po pagpasiring ligdi. Day. Dai po. Pero harani lang naman po ang harong nindo igdi. Karayo sa bunsuran. Sa Bunturan, opo. Nanay, ngunyan po na libre po so naging check up digdi. Ano po si pagmati mo? Maray. Maray man ta di nango na nagkuan, di nango na nagbilaw sintabo. Opo. Nanay, ano po ang masasabi mo po nanay kay Senator Risa Ontiveros asin sa Ako Bicol na initabing Healthy Pinas Mobile Clinic pigtao pong libre sa mga kababayan niya to digdi o sabi sa ligaw? Maray nga ni sa nakakuang libre. Dako lang pasalamat mo po nanay. Ay po. Opo. So ano po ang mensahe mo po kay Senator Risa asin sa Ako Bicol? Maray ta nakatabang sa mga daing kuan. Daing kwarta. Sagkod nakatabang sa mga igwang sakit. Opo. So dakula ang pasasalamat mga kaaksyon ni nanay kasi saro siya sa mga natabangan kaining Healthy Pinas Mobile Clinic ni Senator Risa Ontiveros asin kan Ako Bicol Party List. Sabi nga ni nanay, maray ang tabang na ini kasi nakatabang sa may mga kahilangan. Okay? Salamat po nanay asin hagad mi po na maging maray na po ang sa imong kamugtakan na po. So lipat ako digdi mga kaaksyon, hanap giraray ako ni saro pang benepisyaryo. Lalo nanay, kumusta ka po? Okay lang po. Kumusta po? Mabuti po. Opo. Ano po ang pangaran nanay? Elena Mendoza po. Elena Mendoza. Taga saan po? Ligaw. Ligaw. Nanay, ano po ang sa imong kamatayan? Diabetes po, taka high blood, arthritis. Dakulo nanay. High blood, diabetes, at may arthritis. Opo. So, kumusta ka po nanay? Ano po ang serbisyo na ipigtao po sa imo digdi? Sa puso po, tapos yung mga reseta po, ang doktor, tapos pagkakan. So, ibig sabihin po nanay, aside kang na-check upan ka, pig-share to po ninda na talagang dai magugutom ang mga pasyente. Ano po? Ayo. Opo. So, ngunyan po nanay na na-approbitsaran mo na po nanay, so libreng check-up, nahiling mo po na talagang libre po ining tinataon ni Senator Risa, tinatauman ka na Ako Bicol. So ano po ang namamatayan mo po ngunyan nanay? Mga ugmahon, parang nabawas-bawasan sa mga ano ko na mga nag-serve, nag-assist, mabuoton, mabilis. Opo. So, kumusta po nanay? Nakakuha ka na din pong bulong. po. Sa ano lang, sa high blood lang, tapos iba, babakalon ko. Opo. Mm-mm. Oo. Pero at least po nanay, gabos po na abilabing bulong po igdi na yaon man po sa imo ipigtao kan doktor, igwa po. Daig. Karo lang, sa ano lang, sa high blood lang. Opo, pero sa high blood mo po, yaon ano. So, at least po nanay, nabawasan po ang sa imong mga babarakalon. Ano po nanay? So, araw po kayo nanay, ano po ang mensahe mo po sa kay Senator Risa asin sa Ako Bicol Party List? Kay Senator Ontiveros, maraming salamat po sa pag-sponsor ninyo sa digdi sa Ligaw. Mikan Medical sa Gabos, sa senior citizen, sa Gabos na may mga hilang. Tapos sa Ako Bicol man, alerto, mabuoton, mabilis nila mag-serve. Sa iling mo po nanay, talagang si Senator Risa asin ang Ako Bicol po malalauman na sa pag-abot po sa mga pangangailangan mga kababayan. Iyo. Malalauman po. Opo. So, salamat po nanay ha, laumi po ang sa imong kamarayan. Salamat po sa Gabos na nag-sponsor digdi. Dahil kami nagutom. So yan mga kaaksyon, hali na mismo kay nanay na
grabe ang pasasalamat niya hulit side kan bulong na nakuha niya. Ang nahiling niya man kung ano ang resulta kan sa iyang kamatayan. Asin ang pinakadinuunan ni nanay, dai siya nagutom. Ayan, salamat po nanay So ayan mga ka-aksyon, dakulang importansya ining Mobile Health Clinic ni Senator Risa Ontiveros sa mga kababayan niya to na talagang nadidipisilan in terms kan sa indang pagpapabulong. Siyempre, sabi nga ni Baga, na kung ibabakal mo naman sa ng pagkakan tapos igwa ka pa ng kailangan, gari mas maray na di bali mayong kwarta basta bako lang ang hahanapon mo is pambakal nin bulong, di ba? So importante igwa kita ning maray na salud tanganing ang mga ibang bagay magibutan na sana na igwa kita ning kamarayan na hawak. So ito ang pinaka-importante, kaya ang pinaka-obheto ni Senator Risa gabos ng mga kababayan, gabos ng mga tios na Pilipino, gabos ng mga tios na Albayano, gabos ng mga tios na Bicolano, dapat maging healthy. Hindi lang sabi niya sana all, dapat all. So importante, gabos ng mga kababayan niya to na dapat magmayaman man, maging tio, si nanay man o si lola, si ate o si kuya, dapat fair kita sa pagtataoning health services. So yan importante mga ka-aksyon. So digdi sa Ligao City, digdi nga sa gymnasium, nagpapadagos iniong pagtataoning libreng check-up sa mga kababayan niya to. So madadalan tabi nindo dyan mga ka-aksyon, padikit-dikit may nag-aarabot pa kasi kasubagong aga 100 ang pig-akomodar, so ngunya naman na hapon 100 giraray, and so another 100 ito para sa mga walk-in. So importante ito mga ka-aksyon, so aga and hapon, then igwapan ng pigtalaan na 100 para yan duman sa mga walk-in. So mga gusto pang magpa-check up, alagad gunyan lang ninda naaraman na igwa nga ning libreng check up digdi or ining mobile clinic ni Senator Risa as in partnership with Ako Bicol Party List. So daipig duduwa-duwa mga ka-aksyon, gabos na mawot magpa-check up mo niyan, piga-allowed, provided na talagang nagsusunod sindakan health protocol, nakasulot ng face mask, nakasulot ng face shield, asin na nag-obserbar ka na social distancing, tanganing itong sa tuyang pagsunod sa kamauotan kan IATF na dai na maglako pa ining COVID-19, masunod tatabi ang kamauotan tangon yan mga ka-aksyon, maging maayos kita asin save, ligtas kita sa anuman na kailangan, and syempre ining nagpapadagos na pandemya dai ta mabalgar. Importante yun tabian mga ka-aksyon. And syempre si Senator Risa asin ang Ako Bicol, labi ang pasasalamat dahil nga ni sa pigtaong ining Healthy Pinas Mobile Clinic ni Senator Risa, and of course mga ka-aksyon, labi man ang pasalamat kan mga Ligawenyos dahil nga ni digdio sa ipigtaong Healthy Pinas Mobile Health Clinic na libre ang check-up para sa satuyang mga kababayan. And nailing tama na full force, saliwat nga ni sabi ko, salamat sa mga staff ka na Ako Bicol na full force na nagtutuwang mga ka-aksyon digdio sa nangyayaring mobile clinic mo niya na pagkahapon. So saliwat, yaong kita digdi sa gymnasium kang Ligao City para digdi sa Mobile Health Clinic, ikaanom na aldaw na mobile clinic ni Senator Risa asin ka na Ako Bicol Party List. Partner, nadalanta, nadalanta itong nagpapadagos na mobile clinic ni Senator Risa Ontiveros. Hanggang iyan na tiyan, hanggang alas 6 mo niya na pagka-aldaw, mapadagos iyan na Healthy Pinas Mobile Clinic. Gulpi na naman ang nabenepisyaran. Iyan ang proyekto partner o programa na pinagpartneran ni Senadora Risa Ontiveros and kan Ako Bicol Party List na papanahon. Ayan. Kaipuhan kan mga kababayan ta, dakula ang katabangan sa mga kababayan tang nangangaipo nin serbisyo medikal. Ayan. So pinaka-importante yan ngunya na panahon partner dahil nga ni sa kapagtiosan, kadakol ang nagkakahelang, kadakol talaga partner ang dai madulukan na agrangay ninda na magkaigwasinda nin maray na salud. Oo, kaya sana magdakul pa. Ansiring ni Senator Risa asin ni Congressman Garbin asin Congressman Saldi kan Ako Bicol Party List. Ang barita ko partner, na kaulay mo man si Mayor Pati Gonzales Alsoa. Yes, partner. Nagpaabot sa nin reaksyon manungod dyan sa aktibidad na yan. Dakula man mga ka-aksyon ang pasasalamat kan LGU Ligao sa pangingenot iyan partner ni Mayor Pat Alzoa. Kaya dalanon taman partner ining naging kapanayam niya to kay Mayor Pat. Unang-una nagpapasalamat po kami kay Senator Risa Ontiveros at sa Ako Bicol sa pagdala ng mobile clinic dito sa Ligao City.
So this is one of the rounds ng mga medical missions na regular din pong ginagawa ng city government. So we are very thankful and salamat po. Kasi ngayon, yung ating mga kababayan, pwede pong makapakonsulta. Malaking tulong po ito sa ngayon na makakapagpakonsulta na kahit po na pandemic, nandyan po, dapat tuloy-tuloy po tayo. Na kahit po may pandemic, ang pagkasakit, hindi rin din po tumitigil. Para nga pong mas madami ang nagkakasakit, no? Because hindi na lang po to sa physical, kundi psychological, emotional, may mga epekto sa atin ang pandemyang to. So, malaking tulong po na sa okasyon na ito, na nabigyan ng pagkakataon na yung mga nagkakasakit, gustong magpakonsulta, maka-avail po ng activity ito. Ayan, partner, ha? Labi ang pasasalamat Si ni Mayor Pat Patty Gonzales Alsoa. Ayan. Kaya pala So, bago, si Honorable Jurlan Buello, ang Liga President ng Yes. Ligao City, nagluwas duman sa Facebook ko. yaon man duman siya, partner, ABC President. Kaya pala niya ako, paano daw napaduman su kwenta? May patarpulin pala duman. Ayan. Actually, partner, Masiram na hapon mga tagaligaw. rinani ko man siya, partner, para... Kay Honorable Jurlan Buello. binati ko man siya, partner, kailang siya nga nagsabi sa kuya, hamado man si Mayor Liga Pat. President. Both sabiyon, partner, labi talaga ang pasasalamat kan LGU kan Ligaw. Tayaon duman si Mobile Clinic ni Senator Risa as in partnership with Ako Bicol Party List. Sabi nga ni Mayor Pat, partner, ini ang panahon na kinakaipuhan talaga Dahil kita magpundo. Ayan, in terms of Imbis, medical. kumbaga, mas kaipuhan talaga. Kasi bako lang da, partner, iniod dahil lang sa helang na physical. Kabali dyan, partner, on mental and psychological. Oo, tama, diba? tama. Kasi dahil sa pandemya, kadakol talaga ang namumundo. Kadakol ang nangluluya. Kaya dakulan pa sa salamat ni Mayor Pat Alsoa. Okay? Okay. So, congratulations, partner, kay Senator Risa Asina sa Ako Bicol Party List. Mabuhay. Ang Ako Bicol Party List, mabuhay si Senadora Risa Hontiveros. Alright, so mga parantabay niya to dyan na naglalauman giraray manggana, standby sa nakamo ha. Babasa pa kami ng komento, reaksyon sa pagweltayan kan Tabang Ora mismo. mismo. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo ulit. Dakula ng sambuyan ko maka na mahiling na kamo magma kamo salamat na naging kakulang benepisyo with this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailing mas lalo kami maigos mamatawag ako sa tubig na ma-realizar matawan ang itulan para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang vision. Ang presenting sitwasyon mikmunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisip na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ado na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes.
Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland di kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat kis Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik ang tabang Ora mismo! Nailing ko partner sa pandok mo biglang... Ayan. Shout out muna sa bago niya tong TD, bagong technical director, si Nico Franco Adille, na dahil nagkopyo. Shout out! Ayan partner, nailing mo sa mga people behind the cam. Brand new Teddy. Ba kung si Teddy, di man nagbabago? Ang TD partner, TD, technical director. Kaya nangalas ako sa imo nyo, kung mo brand new si Teddy. Teddy, maganda yan. Ay, naman si Teddy. Kaya brand new na si Teddy ngunyan. Ayaw din si Ryan. Bako na siyang kuyan, reposes. Karina na room for ako sa imo partner. Shout out muna sa tuya mga parantabay nakatutok pa ng giraray. Gemma Bore Villarin, si Joy Marie nakatutok man, Rose Cassandra Bilason Vergara. Diyos maray na hapon po sa indo ko po si Mary Rose Bilason. Sana po mapili man po nindo ako. Ayan. Pero nagpaparangalas ka ngunyan partner, na dakulong ka na kamiron ngunyan. Dahil man ako nag-angalas. Gemma I'm Bore so thankful. Villarin. Si Tinay. Si Tinay from L'Oreal Baclayon. Llurera. Ayan. Joy Mary. Juna Pabia. Lenlen Geloso Villegas. Christine Diladya Aranya. Apple Ano Nuevo this dear. Mary Grace Maniago. Lenlen Culioso Villegas. Gemma Bore Villarin. Ayan. Mona Lee Misa Lodovice Dorado. Ayan, dakulon pa. Sige lang, dyan lang kamuta. Outside, mapili kami among all those na nag-sending comments. Jun Watiwat. Phil Ashley Borsiles. Kilala mo si Jun Watiwat? Kilala mo? No. Maray na pagkahapon, mga pag-iribo niya to sa hanap buhay na nakatutok mo niyan. Thank you so much. Siring man pinapaabutan ko man ang mga paratindanin balut at saka mga paratindanin mani. Mga pag-iriba ko man yan sa hanap buhay. Dati. Maski ngunyan. Sagkon ngunyan. Sige. Kumusta ka mo dyan? Ayan. Saka sa mga yaon dyan sa mga junk shop. Sa mga pag-iriba ko man na paratindanin karning taba. Oy. Ayan, yan. Saka sa may mga tindang kipids. Yan. Oy! Hello mo, Bunay. Hello dyan. Sa mga paratinda dyan sa Merkado Publiko, Kansulan ng Legasin, Laray na pagkahapon. Partner! Uyan na naman ang satuyang. Ay Lacho. Si baka Lambert. pa. Si Lambert Burha pala nakaantabay ng kunya. Lambert, binasa so tigsik mo ha. Tigsik, thank you so much. Sa agaliwat, magpadara ka ulit ng tigsik. At saka so iba, pig-encourage tama na magpadaraman sinda. Ayan. Mga ka-aksyon, uyan na naman ang satuyang maswerteng tablet winner. Ngayon na pagkaldaw, dahil iba kundi si Michelle Liantino! Ayan, congratulations! Partner! Ano yung tamay itong si Michelle dyan sa nguso? Ito ram. Lingaw. Piglagan niya kay pentel pen.
Ay, di. Kumbaga sa paint, di ba? Pigarog siya kaya. Sige. Di ka nang labot da dyan. Basaon mo. Basta talaga picture ng chicks na mamaanan mo. Di man. So itom ang nareparo ko ba kung man si picture ng chicks. Mga ka-aksyon, ang naging mensahe ni Michelle. Good afternoon po, Congressman Saldico at Congressman Pido Garbin. Ako si Michelle Yantino, kang Abukay, Pilar Sursugon. Saan ang Abukay? Sa Pilar nga ni. Third year college na po ako ngunya na maabot na school year 2021-2022. Saro po ako sa dakol na nagbabaka sakali na mapili na manggana tablet, hulit ang cellphone na sakong tigagamit para sa sakong online classes, nawaran po kisignal. Gustuon ko man pong magbakal kay bagong cellphone, di po kaya taang tigkikita mi sa paggibo kay handicraft asin pag extra kang sa kong ama sa construction ay tamang-tama sana para sa pang-urual daw ming pagkabuhay. Sana po saro ako sa maswerteng mapili, tadakulang tabang ko ini para sa kong pagklase asin kan sa kong duwa pang tugang na nasa high school, lalo na po ngunya na madali nang mag-start an sa mong klase. Salamat po and God bless up. Oh. Bless up, ayan. Sige. Ayan. Congratulations paano kay niya makuha Michelle ini? Yantino. Paano ini makuha ni Michelle? Ayan, Michelle, maghalat ka ning apod gikan sa muyang staff kung arin mo pwedeng maklaim an sa imong brand new tablet. Asin ano ang mechanics para manggana man so iba arog ni Michelle. Ayan, sa mga estudyante man dyan na nagmamauat manggana nin brand new tablet, kinakaipuan lang nindong i-like ang sa muyang official Facebook page. Siring Mantabi, ayan, di ba? Sinasabi ko na, shout out, Nico! Migo pa digdi. Nico Franco Adilye. Kinakaipuan niya to. Nakaantabay ako ngunyan sa sa Indo. mechanics, partner. Sige. Kinakaipuan lang nindong i-like ang sa muyang official Facebook page, Action Ko Center, tas mag-comment kung nata kinakaipuan nindong manggana. Dahil paglingawan ilaag ang sa indong contact information, kung saan ka mo nagkaklase, asin, dapat magtag ka mo nin kapwa FB friends. The more, the better. Sabi digdi partner ni Chan Atsuka. Atsuka. Ano da? Akusta ini, binalyo niya. Oo. Nakaantabay ako ngunyan sa Indo Idol Diyos. Idol Rem, sana mapili man po, pambayad lamang po. Saday ko nababayadan sa school. Ayun, pwede palitan mo na lang po yung idol ning Action. I Yo. For the days. Nag-retire na si Kwando man, si Idol Rems. Okay lang, baka iba man ang sayantig mimin. Anyway, thank you. Jane, abangan do marin na pagkahapon. Si Fiel Ashley Borceles, nakatutok man. Sige, thank you so much. Si Jonah Fabia, mayad na hapon. What is mayad? Maray na hapon. Maray na Taga-Sursugon hapon. yan Taga-Sursugon. From Rizal, Baras, Catanduanes. Pero mayad. Ay, mayad. Mayad na hapon. Katanduanes pala. Okay. Partner, may nanggana na kita ni brand new tablet. May manggagana pa. Yan, mapili na naman kita kan sa tuyang maswerteng cash winner. Ayo! Yan ang pagkaaldaw. Ang sa tuyang maswerteng winner, syempre, base man iyan sa mga nagpaabot ning komento asin reaksyon. Piraan gaganahan niya. Sa tuyang live episode, manggagana sindanin or siya nin 1,000 pesos. Utrong ko lang minaantabay pa lang si Lambert Burha. Mahiwagang garapon. Ryan! Basaw ko lang sa tigsik ni Lambert Burha. Utrong ko, partner. Sige Tayo lang. ni sunanggana ning kaskasud man. Sige lang, tao yan si Mahiwagang garapon. Tigsik ko ini. May tigsik muna, sige. Sir Diyos, sarong alagad kan Diyos, sigurado ka. Sa programa niya, nagresponde tulos. Pagtaunin tabang, yaon siya sa gabos. Tigsikon kumanan sa iyang programa, si Ma'am Remy ang sa iyang kay Riba. Action Ko Center, pangaran niya, serbisyong totoo at number 1 pa. Ayan! Sakong tigsikon, si Congressman Saldico, sarong maray na ihemplo, sarong tawong edukado, asin tataong makitawo, tatao pang magtao. May dinagdag ka, partner. Magtao ba ga? Sige. Tigsikon ko ining, ako Bicol Party List, kasurog na katabang pa, inidaing kapadis, pagtabang sa gabos, pinaparilis, pati ako isinabay man sa lista. Naka-receive man pala. Nag-aantabay na ngunyan si Lambert Burha. Salamat, Lambert Borha. Ayan, sabi ni G. Bayaban, wow! Alright! Mapili na kita ngunyan, partner, kan maswerteng winner nin 1,000 pesos. Mahiwagang garapon. Si Ryan.
Si Ryan, may wagang garapon. Ryan, si Say na? Si Say, sige si Say. Sumayaw ka, Say, dito. Sayaw! Nailin si mo sa Shai, TV kung paano ang pasok! pagtao kayan. Ayun. Ay, arap ka muna doon, arap ka muna. O, Sige, sumayaw arap ka. mo ba kanin? Yan. Sige, itaas mo pa, itaas mo pa. Sige pa. Ayan mga ka-action, si Shaira. Okay. Susubukan na si Ryan talaga. Ata daw si Ryan, very shy, Cam. Paano? Kuwan pa. Camera shy talaga si Ryan. Makulungan sa iyang balakang. I don't know why. Yan, partner. Bako tama niyang pareha si Ryan na kita, partner ko yun Ano? tayo. Walang kuan. Ano? Hiya. Walang? Hiya. Bakit? Siya mahiyain. Oh, Tayong dalawa. walang iya. 0938. Alat mo na, partner. Ayan na, yung nabunot mo. Yan nabunot. Sige, sige. Sa mga nag-aantabay-tabay dyan, kaputanan sa indong mga telepono, asinalatunan sa muyang hapon. Nawawala ang kirot ko kan mga nahiling ko sa YouTube. Ayan. si Say, Ara mo nahiling ko sa YouTube, action ko. live na live. Action na action. Sige, partner, numero. Grabe ang distraction. 0938. Grabe ang distraction sa mo, partner. 0938 608 608 9514. 9514. Siya si Joanna Marie Adra. Joanna Marie Adra. Joanna Marie Adra. May purpose pala ng pagdalan kaya ni Lear. Naghahanap kita ning dancer. Ayan. Sige. Natagadara kan garapon. Kung ano ganun para dara, partner, baka dahil nato pag-ilingon. Ha? Ayan, nasa nan pagparadalanon. Ay, sure bulyan. Ano da? Unattended. Sige, otro Unattended. pa. Another one, please. Sige. We'll give you second chance. Okay? So, nakakabisto tabi kay Joanna Marie Adra. Kung kataning kamutok tukina. Sabi ni Paul Iso. Nadaog ko ng partner sa sabi ni Paul Iso. Partner, saan ka? Wala talaga. Either Okay. unattended. Bono Sorry. tayo ng iba. Bono Sorry. tayo ng iba. Give chance to another. Jane, abanto mo rin na pagkahapon. Rapulong tagirari ni Sige, partner. partner. Aliun ta na ini si Adra. Sige. 09. Yun. Mabukas na sana kang papel. Yun. 0912 0912 685 685 5951. 5951. Siya si Anthony Braille Rialubit. Okay, lalaki, Anthony Braille. Rialubit. Okay. Para komento hindi talaga. Ahoy, nagri-ring. Ayun, sigurado ako para kuminto. Maray na pagkahapon. Hello? Uy, babae partner. Anthony! Hello? Anthony! Hello po? Anthony! O, naman ka dali partner mo gano. Ayan. Ikatabi si Anthony. Hello po? Ang pandak mo partner, ganun ba kaso? From innocent down to... Antonio! Hello? Antonio! Si Anthony po ito. Si Anthony. Aba ko man Antonio. Anthony po, ma'am. Anthony po. Ano ang sa imong full name? Ano ang kompleto mong pangaran? Anthony Pelria Lubito, ma'am. Anthony Braille Rialubit. Okay. Taga saan ka? Taga saan ka tabi, Anthony? Bali ako po, madam. Yung ama po, madam, ni Anthony Bryle. Yung ama. Nata, pirang edad ni Anthony Braille? 8 months po, madam. 8 months! Ibig sabihin, ining FB account na ni, sa imo pigagamit, pinangaran mo lang kay Braille na 8 months. Okay. So, pero sa imo talaga ining FB account. Okay. So, taga saan katabi Anthony Rialubit? Cruzada, Legazpi City. Ayan. Ara mo tabi kung si sa iniong nag-upload sa imo. Hab. Nag-intra ka tabi sa Rapol? Ayan, sa Action Co Center. Partner, kaulaya si Anthony. Diyan ka sa Cruzada. Saan ka dyan sa Cruzada? Yung malapit po, madam, sa Putina de Marina po, sa Puros Dos.
Purok 2. Okay. Oo. Anong pagigibong mo tabi ngunyan, Anthony? Nagiiling kan sa muyang live. Kumusta Alright. dyan, Anthony, sa lugar nindo? Dakul pa dyan ang mga nagbabalag-balag na ayam? Medyo. Ayun talaga. Kaya ako nagparaagi-agi ng partner. Alam mo na, kung ikatabi, Anthony, nahapoton, ano ang dapat gibuon sa mga ayam na nagbabaralagaw-bagaw? Dapat po kayo pinakulong po para di po makakagat po. Partner, dapat dahil ipakulong, tanganing dahil makakagat. Ano ang pangarang kan mga ayam dyan sa Indo, tabi? Anong usualing mga color kan mga ayam na nagbabalagaw-bagaw dyan sa Indo? Halos iba itong kulay madam, may brown. Yan! Nadali ng gan, partner! Nadali ng gan, may brown. So, kadakol talagang brown. Pag brown na ayam, ano ang pangaran? Brownie. Brownie, partner! Matibay talaga ako. Ayan! Oh. Ayan. Matalino talaga si Talino. Anthony. Ay. Anthony! Araw mo ko nata kami nagapod sa imo. Ako madam, kasi nanalo po. Nanalo ka ng 1,000. Yay! Nanggala ka ng 1,000 pesos. Ano ang sa imong hanap buhay, tabi, Anthony? Ano po madam, pantay lang po madam, wala pa po trabaho. Nag? Pantay lang po madam. Ano da? Partner? Naga? Extra lang po madam. Extra. Okay. Sige, tabi, Anthony, ngunyan tananggana kanin 1,000 pesos sa inmo gagamiton ang sa imong ginanahan. Pangatos po, din madam, sa harong po madam. Pira na akin, Indo, kuyan, Antonio. Pabili madam ng gatas. Pira na akin, Indo, ni misis mo? Dalawa po, sir. Dalawa. Okay, piraan, Mrs. Piraan, ago mo. Nandito po sa bahay. Ano? Nandito po madam sa bahay. Ayaw, sa lawag kang harong. Okay, tabi, Anthony, ha? Anthony, ano tabi ang sa imong mensahe kay Congressman Saldi, kay Congressman Pido? Digdi sa imong pagkagana, tabi, nin 1,000 pesos. Maraming salamat po kay Congressman dahil marami po kayo natutulong ng tao. Maraming salamat po. Nagsisit po sa inyo. Okay. Anthony, may maabot sa imong staff kan Action Ko Center kung paano mo maklaim ang sa imong ginanahan 1,000 pesos. Alright? Congratulations, Anthony! Alright, bye-bye and congratulations! Okay. Partner, so iba man ang mga Ayan. kababayan ta, paano man manggananin ka sa arog ni Anthony? Believe ako kay Anthony, partner. Very bright. Oo. Diba? Saka nagtataram talaga siyang totoo. Oo. Dakul da ang ayam sa inda, partner, nagbabalagaw-bagaw. Ang dapat na agibuon, partner, kurulungon. Oo. Buda, dara kupon, tas Darakupon. kurulungon. Tas anong color? Brown, partner. Yes, oo. Matibay. Okay, ito sa'yo mo? Oo. Okay man yan. Maringani kurulungon. Ay, asin yung action. Ayan, congratulations kay Anthony. Partner, congratulations sa tuluyang mga nanggana. And sa mga day pa nanggagana, tabi, keep sending your comments and reaction. Sa paagi man yan kan pag-like at sumuyang official Facebook page. Asin magpaadaranin sa indong comment, mensahe, kung nata kinakaipuhan indong manggana. Day paglingawan, ibugtakan sa indong updated telephone numbers. Asin, magtag ding kapwa FB friends. The more, the better. And siring man, mga tugang, pagirumdum migraray sa mga kababayan ta, pangapudan, kung kamo may mga problema legal, problema medikal, problema sa kapitbahay, problema sa komunidad, problema sa agom, problema sa pamilya, love life, problema sa agom, talagang tinuro mo, agom. napupungaw sa agom. Pwede ka mong magdulok sa Action Co Center. Pwede ka mong magdigdi personal sa samuyang opisina sa baba kan Embarcadero. Or pwede man na kamo magduman sa Action Co Center Facebook page. Ipaabot ang sa indong mga inagrangay. May mga tao po or in charge na tao na maasikaso kan sa indong mga problema para maaksyonan po. Arog kan kamautan, kan pilantropong congressman na may bulawan na puso na si Congressman Saldico. Kaya iminok na ang programang ini para po makapagtauning kagianan, makapagtaunin ayuda, makapagtaong mga tugang nin pag-alalay sa abot kan makakaya ni Congressman Saldico and kan Ako Bicol Party List. Ayan, kaya kadakol ng mga kababayan tangunyan ay nagpapasalamat huli taigwa nin program
programang Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. And Bago syempre, kita magpaalam, partner, ayan, basa mo na. iniimbitaran mi man kamo na mag-like or mag-subscribe sa Samuyang official YouTube channel na Action Ko Center. O, iba kung may Ayan. TikTok, may TikTok May wa ka TikTok naman. patabi kita. Action Ko Center man ang pangaran, partner. Okay? Basa muna kita bago kita magpaaram. Nakatutok man si Alamay Barcenas, si Anthony Braille o Rialobit. Maraming salamat po. Hindi ko po expect na mapili. Ayan, talagang nanonood. Thank you so much, Anthony Braille, Rialobit. Si Johnny Ray Cantunal, maraming salamat din. Si Tinay, si Alamay Barcenas. Ayan, keep watching. Si Antoinette Castillo II, single mom, cosplay nurse with a boyfriend. Ano ni partner? Single mom, cosplay nurse with boyfriend, BeagleBabyBlankets.com. Ano yan? Searching kayo din ni partner. Shout out Dasha, looking for a boyfriend, Antoinette Castillo II. Pa-shout out man, Vanessa Silencio Diaz. Alright, sige. Elamay Barcenas, Tris Marias, Mary Grace Maniago. Ayan. Vanessa Silencio Diaz. Ayan, si Anthony Braille nanggana na. Correct. Okay, sige. So mga tropa dyan, daakan sa mga taga-Baklayon, Bakakay, nakatutok man ang tropa ni G. Bayaban. Sige, maray na pagkahapon sa Saindo. Partner, ilabot na kita kan oras na nganing kitang paramihan tras na magpaaram. Sa agaliwat partner, parehas na oras, asin parehas na programa. Asin dyan na nagtatapusan sa tuyang programa ngunya na pagkahapon. Kami ang Saindong na kay Riba, Degiba, Remy, Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolanja. Ako man po, mga tugang, ang Saindong lingkod, Joshua Martinez, ang Saindong Mr. Siram! Ayan, maray na pagkahapon, asin, salamat. God bless Bicolandia, mabuhay!